Skangther wo khakchangmo kauma sa ou, joto bo ministry no nangkhruh ye tongnai rao, Google Pay, PhonePe, akhe Paytm bai khe nrao je thing zaga wo tong pho, bo ministry yo nrao nangkhruh ye tongnai rao no bari khe khakchangmo kauma sa ou. Hing khe taoh wo se bo video no poila nuh ye tongmo hing khe nrao pho je thing zaga tong pho nangkhruh ni chu khe video ni description no detail rimo tong ou, nrao nangkhruh mai nai je yak chuhmo ni jora wo. Salhama ni Bible mtang August 14, 2023. Are mi chung si ou, Tuimungma boi yo sa yagmo kau rao le abo Tuimungma no rom tui ye tongnai rao ni khe ye sa yag ou. Keha pho mungha sathai kroi khe ni, akhe ha manang ni brouh no janja ni samung ni buzu Isor ni thing yo rimai yag nai khe ni. Tma hing khe, keha brouh no pho Tuimungma no ruh ye tangmo bai le Isor bai tongmulthih ongnai brouh le hing yagmai ya. Tma hing khe, Tuimungma ni deing yo se chini pap tongmo no siri ou, akhe Isor chini tongmul no thir khemo le abo Tuimungma ni phathar deing yo se lama ri yag ha. Mousi ni Tuimungma bai duari rao abo ni kau no sasing ou. Isor tongmulthih khemo le Jisu Khristo no jesuh khathoinai rao no brao khathoimo ni deing yo se khepai ha. Tma hing khe, keha no pho juda khe yag ya, joto se pap wo kláipaimo ong mi, akhe Isor ni chumari bai kchalma onglai ye thanng mi. Bini uaingsouhmo se mangna wo ri ye brao no tongmulthih khe yag ha, abo le Jisu Khristo ni thing tongmo abo tuikhouhmo ni lama ni deing. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Khakchang ou Probhu, nini uaingsouhmo, nini siyamo, tini bo purthimbi kosto zaga bse rao pho nung chung no bo nini khupor kaham khnamo ni bo panda no somoi ri mi. Isor ni mmung se jonom baju ye tong nang si thou.